Sitongenna hadereki maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabarakae, siddi akkatta maraja, iyanaritu memperingati satu peristiwa, yakni peristiwa kelahiran seorang manusia paripurna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Massebbu anana jaji yolona Nabitta. Massebbu tau jaji imonrinna Nabitta. Tapi degaga tau iparingati kelahiranna pappada-pada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nennia parelluki upapahangi bahwa sininna tauwe, ko tau linomo, yang diperingati justru kematiannya, haulnya. Tapi Rasulullah tidak. Kematian Rasulullah tidak pernah kita peringati. Tapi yang diperingati adalah kelahirannya. Magai? Itu hakikat. Makkedai iyaro Nabitta, de nengka namate untuk umat. Selalu hidup Rasulullah di dalam hati kita. Iyanatu ampai narekko to massempajang, narekko ibaca tahiyyae, aga ipoada? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Di situ kalimat alaika, engkai hadere Nabitta.